નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, હોટ ટોપિકમાં આપ સૌનું સ્વાગત છે. આપની સાથે હું છું શિવમ. દર્શક મિત્રો, હોટ ટોપિકમાં આજે આપણે વાત કરવાની છે ખાસ જે આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે અત્યારે બ્રિક્સ સમિટ ચાલી રહી છે અને તેમાં નરેન્દ્ર મોદી જે રશિયા પહોંચ્યા હતા અને ત્યાં ખાસ જે આ સમિટમાં ભાગ લીધો હતો. આ જે બ્રિક્સ સમિટ છે તે એટલા માટે ખાસ છે અને ચર્ચાઓ એટલા માટે થઈ રહી છે કારણ કે ખાસ આપણે વાત કરીએ તો ભારત અને ચીન આ બંને દેશો વચ્ચે દ્વિપક્ષીય વાર્તા થઈ, દ્વિપક્ષીય વાતચીત થઈ અને અનેક બાબતો અંગે અહીંયા ચર્ચા બંને દેશોના જે વડા છે તેમના દ્વારા કરવામાં આવી. શી જિનપિંગ અને નરેન્દ્ર મોદી 2020ની આપણે ઘટનાની વાત કરીએ, ગલવાન ઘાટીમાં જે ઝડપ થઈ અને ત્યારબાદથી બંને દેશો વચ્ચે એક પ્રકારે જે શીત યુદ્ધ આપણે કહી શકીએ તે ચાલુ હતું અને સતત આપણે વાત કરીએ તો ત્યારબાદથી માહોલ કે જે ખૂબ જ ગરમ હતો. પરંતુ અત્યારે આપણે વાત કરીએ તો રશિયાના રાષ્ટ્રપતિ પુતિનની આપણે વાત કરીએ તો તેમના ખૂબ જ અલગ પ્રયાસો રહ્યા છે ભારત અને ચીન સાથે બંનેને એક લાવવા માટે કે પછી બંને દેશો સાથે તેમના જે પ્રકારના સંબંધો છે તેને લઈને. સાથે જ વાત કરીશું ઇન્ટરનેશનલ લેવલે ભારતના અન્ય દેશો સાથેના જે સંબંધોની, રશિયા સાથે, ચીન સાથે, એટલે કે જે એશિયાનો આ જે ભાગ છે, એશિયાના દેશો સાથેનું જે ખાસ જે બ્રિક્સ સંમેલન છે જે આપણે વાત કરીએ તો તેની કેવી અસર જોવા મળશે. આ જો દેશો વચ્ચેના સંબંધો વધુ મજબૂત થશે તો, અને ખાસ કરીને ભારત અને ચીનના સંબંધો વધુ મજબૂત થશે તો કેવું ખાસ કરીને અસર ઇન્ટરનેશનલ લેવલે જોવા મળશે. અમેરિકાની વાત કરીએ, સાથે યુરોપની વાત કરીએ તો આ બંને જે ખંડ છે તેમાં પુતિન એક પોતાનો ખાસ સંદેશ આપવા માગતા હોય તે પ્રકારે ભારત અને ચીનને એક લાવવાનો પ્રયાસ કરી રહ્યા છે કે શું, એ પણ એક સવાલ છે. પુતિનને રસ આટલો કેમ છે ભારત અને ચીનને વચ્ચે જે પ્રકારે સંબંધો એક સારા બનાવવામાં? સાથે જ અત્યારે ચીને તો ચોક્કસથી કહ્યું છે જે એલએસી મુદ્દે જે સીમા વિવાદ ચાલી રહ્યું છે તેના મુદ્દે ક્યાંક ને ક્યાંક હકારાત્મક પ્રતિક્રિયા તો આપી છે, પરંતુ ભૂતકાળ પણ આપણે જોવો જોઈએ અને તેના આધારે ચીનનો વિશ્વાસ કરવો કેટલો યોગ્ય છે, આ પણ એક મહત્ત્વનો સવાલ કે જે ઘણી બધી રીતે થઈ રહ્યો છે. આજ તમામ બાબત પર આપણે ચર્ચા કરવાના છીએ કે ભવિષ્યમાં આની અસર ખાસ કરીને કેવી જોવા મળશે તેના પર આપણે ચર્ચા કરીશું. અને ચર્ચા સાથે મારી સાથે રક્ષા વિશેષજ્ઞ જોડાઈ ગયા છે, ઉત્પલ વોરાજી આપણી સાથે જોડાઈ ગયા છે. ઉત્પલજી, આપનું સ્વાગત છે. નમસ્કાર, થેન્ક યુ સો મચ. સૌથી પહેલાં તો આપણે વાત કરી જે પ્રકારે મેં 2020 ગલવાન ઘાટીમાં જે ઝડપ થઈ ત્યારથી લઈને અત્યાર સુધીનો સમયગાળો જે મેં હમણાં વાત કરીએ, એની પહેલાંનો પણ સમયગાળો ભારત ચીન વચ્ચેના સંબંધોની જે પ્રકારે વાત કરી, ઉતાર ચઢાવ જે પ્રકારના રહ્યા છે અને અત્યારે બંને દેશો એક મંચ પર આવ્યા છે. પુતિન કે જે ખાસ આપણે વાત કરીએ કે તેમને આટલો રસ શા માટે છે, જે પ્રયાસો એકબીજા સમયાંતરે તેમના થતા આવ્યા છે બંને દેશોને એક લાવવાના, અને ચીન પર જે ભરોસાની મેં વાત કરી, આપની દ્રષ્ટિએ ક્યાં જઈ રહ્યું છે હવે આગળ આ બંને દેશોના સંબંધો? શિવમ, અત્યારે જે વર્લ્ડ ડાયનેમિક્સ ક્રિએટ થઈ રહ્યા છે અને છેલ્લા લગભગ 4 થી 5 વર્ષની અંદર જે રીતે વર્લ્ડના પરિબળો ફેરવાઈ રહ્યા છે અને જે રીસ્ટ્રક્ચરિંગ, રીઅલાઇનમેન્ટ અને રીફોકસિંગ થઈ રહ્યું છે એ જોતા જે પહેલાનું જે બાયપોલર વર્લ્ડ અને જે કોલ્ડ વોર એરા હતો એ ભલે એનો એન્ડ આવી ગયો હોય, પણ ઇન બિટવીન મલ્ટીપોલારિટી જે વર્લ્ડમાં આવી એ પછી અત્યારના જે સંજોગો બદલાઈ રહ્યા છે, તો મેં હંમેશા પણ કહ્યું છે અને હું આઈ મેન્ટેન દેટ વ્યૂ that world is now coming back to a situation કે જ્યારે 1941, 42 ને 45 ના વખતની અંદર જ્યારે વર્લ્ડ વોર અને વર્લ્ડ વોર 2 પતી ગયા પછીની જે સિચ્યુએશન ઊભી હતી એના ક્રોસ રોડ ઉપર વર્લ્ડ આવીને ઊભું છે. માટે વી હેવ ટુ બી વેરી વેરી કેરફુલ જ્યારે આ જાતના જીઓ સ્ટ્રેટેજિક અને જીઓ પોલિટિકલ ડાયનેમિક્સ આપણે ડિસ્કસ કરીએ તો આની અંદર લોકલ પોલિટિક્સ શુડ નોટ પ્લે એની રોલ એટ ઓલ, અને ઇટ શુડ બી ડિવોઇડ ઓફ લોકલ પોલિટિક્સ, અને નેશનલ પોલિટિક્સ મસ્ટ ટેક એ એબ્સોલ્યુટલી એ પોઝિશન ઓફ એ બાયસ્ટેન્ડર. તો આ પ્રમાણે જો ઓનેસ્ટલી અને પ્રમાણિકતાથી જો આ સિચ્યુએશનને એનાલાઇઝ કરવી હોય તો આના પરિબળો આ પ્રમાણે છે. લુક એટ ધ સિચ્યુએશન કે જ્યારે 2020ની અંદર ચાઇના ફોર વોટ એવર રીઝન જે જાતની ગાલવાન સિચ્યુએશન ઊભી થઈ અને ઇન્ડિયાને જે જાતે રિએક્ટ કરવું પડ્યું, that time also I had said, અને હું અત્યારે પણ મેન્ટેન કરું છું, that ચાઇનાનો it was a geopolitical and geostrategic trap, અને ભારત had no other option, India had no other option but to fall into the trap. કારણ કે એ સિચ્યુએશન એવી ઊભી થઈ એ વખતે કે એ નેશનલ સિક્યોરિટી પર્સપેક્ટિવ પોઈન્ટ ઓફ વ્યૂ
You had to match China boot to boot, artillery to artillery, aircraft to aircraft, ship to ship, missile to missile, and tank to tank. અને માટે irrespective of a situation કે જે જાતના ઇકોનોમિક ડાયનેમિક્સ ક્રિએટ થયા ભારત જેવા દેશ માટે કે which was now emerging as a credible regional power અને જેની economy was ready to transit from 2.9 to 3.1 trillion dollar and 3.1 trillion dollar to 5 trillion dollar by 2027, but we still had to recoup into that kind of situation અને ગમે એવી ઇકોનોમિક સિચ્યુએશન હોય તેમ છતાં આજે એ સિચ્યુએશન ઊભી છે કે we had to match China on the LAC. Now what actually happened on ground, Shiva? What happened on ground is that the entire LOC 3487 કિલોમીટરની LAC was made hot, active. અને એની પર we had no other option but to create a situation કે આ જાતની સિચ્યુએશનની અંદર China should not be able to give an advantage. Now, why that particular situation was created? Because at that moment of time, Pakistan was under the, probably, that kind of a notion that જો અત્યારે ઇન્ડિયાને checkmate ના કર્યું અને એ પાકિસ્તાન માટે possible નહોતું. It was a different situation that both are nuclear power. અને when you face a war in a twin nuclear powered situation, in 99% there will be no clear cut answer. And therefore, ultimately, you had to sit on the table. But still, Pakistani leadership thought that we are going to be in a situation where Baltistan, and the entire, the POK, is going to be under threat. Therefore, they ran to Beijing and they created, they requested China that please help us out by altering the balance of power situation between India-Pakistan, India-China, and India-Pakistan-China, the triangle. And in that, the Afghanistan also fitted in. Now, a situation where China had no other option but to put India under the pressure so that the two-front, situation is created. India's resources are diversified. It comes under pressure and it remains under pressure forever. Now, what China did, that is also most important. આપણા વ્યુઅરે સમજવું જોઈએ. After the Pangong Tso Lake situation and finger point, the 3, 4, 5 up to 8 and 11. Let's put that for a moment aside. Whether we are allowed to patrol, whether the buffer zone was created, whether a buffer zone આપણા એડવાન્ટેજમાં હતો કે નહીં, whether China was negotiating from the position of strength, or we also met Chinese and therefore Chinese also they were shocked. Let's put that aside for a moment. But in the major situation, whether the Akasai Chin, Skardu region, and Karakoram Pass and highway, and Daulat Beg Oldie, Demchok, and Depsang, where there are plains. It is not mountain warfare; it is plains. And Doklam, which is of course a tri-junction, with Bhutan also coming into the play. A jagyaye China invested almost billions of dollars, created heliport, fighter jets, the operating airport, airstrips, missile dumps, ammunition dumps, fabricated structures, and they virtually they change the geographics, the situation on the ground. Now tell me one thing, અત્યારે જે national channels ઉપર જે રીતે લોકો બધા ગુણગાન ગાઈ રહ્યા છે, the issue is not that કે whether we can trust China or not. એ સવાલ પછીનો છે. પહેલો સવાલ I am asking, and any military analyst or military strategist will ask that when you know that you are going to withdraw from such kind of advantageous position, then does it make any sense for the Chinese military, PLA, Chinese strategists, Chinese policymakers, Chinese thinkers to dismantle everything and go back and say that નહીં હવે અમને તમારી જોડે અમને રિયલાઇઝ થયું છે, અમારું હૃદય પરિવર્તન થઈ ગયું અને માટે we are going to go back to our barracks? To me it does not make any sense. મેં 20 વર્ષ ચાઇનાને ને પાકિસ્તાન, સાઉથ ઈસ્ટ એશિયા, ઇન્ડિયા પેસિફિક રિજન અને સાઉથ ચાઇના સીઝની અંદર કેવી રીતે the power of balance changes એ મેં જોયું છે. અને can anyone come and tell me as to why would China do this? But what is the answer to that?
That also is most important. That can we afford to have enmity and a hot war or a hot LAC situation forever? There is no answer to that. Because China, whether we like it or not, આ fact છે. અને I'm sticking my neck out. In the current power of balance situation, you can only confront China in a limited manner. You can contain China. You can cajole China. But you cannot take on China in a wholehearted, all-out war. It is not possible. And I am not only saying this. Even our honorable external affairs minister, he was very forthright. And he said that in a public forum, that China is a $19 trillion economy and is 4 times or 5 times the size of my economy. How do you want me to go to war with China? So those who know the situation, they realize. But in that kind of situation, અત્યારે situation એ થઈ રહી છે that ઘણા બધા એ જાતનો propaganda થઈ રહ્યો છે કે China's economy is under duress, China is under stress, China is facing Taiwan situation, China wants to checkmate America. Everything is right. એ બધી વાત સાચી છે. પણ એ બધાનો જવાબ એ છે કે ચાઇના ઓલ ઓફ એ સડન આટલો જે એડવાન્ટેજ, સ્ટ્રેટેજિક એડવાન્ટેજ એને જે ક્રિએટ કર્યો છે એ બધું નલિફાઈ કરી અને ચાઇના વિલ ડિસએંગેજ, ડીએસ્કેલેટ અને ગો બેક ટુ ધ બેરેક્સ? માય આન્સર ઇઝ નો. નાઉ મિરેકલ્સ કેન હેપન, શિવન. અને એ જો ચાઇના ખરેખર હૃદય પરિવર્તન થયું હોય તો આઈ વુડ લાઈક ટુ વેટ ફોર અ ડે કે જ્યારે આવું થશે. પણ જો કોઈના મનમાં એવી દહેશત હોય કે આ બધું આવું થવા દેશે અને billions of dollars worth of investment what China has done in creating infrastructure and putting India into disadvantage and activating the entire LAC, એ બધું જો શાંત થઈ જશે તો I think they are living in a fool's paradise. But we have to cajole China. Understand this word. In geopolitics and a geostrategic environment, when the other nation is little advantageous position, it is more stronger, then we have to play around with it. And China's, the economy against our economy, we also have to say that, there is a view that prevails. One school of thought that is prevailing, that we need Chinese investment. And a Chinese investment, it is heavily in favor of, not investment, but Chinese balance of, the trade. It is heavily in favor of China. And it is, as of today, as we speak now, it is almost touching $110 billion. And APRA export share is $16 billion. Where is the question? So, આપણે જો આ situation ને કરવું હોય અને balance out કરવું હોય, so we also need China because we also want to emerge as a $5 trillion economy by 2027. So, અત્યારે બધાને એની જરૂર છે. Now, you brought out a very pertinent point. And that is of Mr. Putin. Putin and China, they've signed a strategic partnership treaty which says limitless partnership. Understand this word, limitless partnership. So the de-dollarization, અને અમેરિકા જ્યારે અત્યારે આટલા પ્રેશરમાં છે, અમેરિકન ઇકોનોમી ઇઝ નોટ ગુડ, અમેરિકા અને ઇન્ડિયા વચ્ચેના અને ફાઈવ નેશન અને ઇન્ડિયા વચ્ચે જે જાતનું અત્યારે છેલ્લા 2-3 મહિનામાં સિચ્યુએશન ઊભી થઈ રહી છે, જે જાતનો ડિસ્ટ્રસ થઈ રહ્યો છે, અમેરિકામાં જે રીતે અત્યારે ઇલેક્શન થઈ રહ્યા છે and nobody knows what's going to be the outcome of the election. અને આ બધી સિચ્યુએશનની અંદર Putin wants to win, win means not W-I-N, but W-E-A-N, win away, India from, the America and the NATO and the Europe. The only way they can do is to model India, because Putin also needs India. China and Russia also needs India. America and USA, America and NATO, they also need Russia because they want to single out, they want to isolate Russia. And they know that the large amount of money, the war-making potential or a war-waging potential, that is coming from the crude that the India is buying. So, and India is not ready to be, take diktat from Europe and USA. So it's a very, very complex situation. And this we can discuss it for, at least 1 hour, a show can be made on this. So, if we have to go into detail. But I have laid out the ground rules and the bullet points. Now, if you want to touch upon, any major issue, we can go into details. જી ચોક્કસ
કે આ જે બ્રિક્સ સંમેલન થયું, બ્રિક્સની આપણે વાત કરી 1990થી શરૂઆત કરવામાં આવી. પહેલા 3 દેશ હતા, પછી જે ઉમેરવામાં આવ્યા, બ્રાઝિલને ઉમેરવામાં આવ્યા, આ સિવાય અન્ય દેશો તેમાં ઉમેરાયા, આફ્રિકા ઉમેરાયું, અત્યારે બીજા અન્ય 6 દેશો પણ તેમાં ઉમેરાયા છે. આપણે વાત કરીએ તો જે ઓઇલનું ઉત્પાદન કરતા મેજર જે 6 દેશો છે તે પણ આ બ્રિક્સમાં સામેલ છે. એટલે બ્રિક્સ થકી આપણે એવું કહી શકીએ કે પુતિન જે અમેરિકા અને યુરોપ છે તેની પેરેલલ એક પાવર ઊભું કરવા માગે છે. ખાસ કરીને આ જે બ્રિક્સ થકી આપને એવું લાગી રહ્યું છે, અને આ જો મજબૂત થશે, કારણ કે વસ્તીની દ્રષ્ટિએ જોઈએ કે અન્ય તમામ દ્રષ્ટિની જોઈએ, અર્થવ્યવસ્થાની દ્રષ્ટિએ જોઈએ તો ચીન બીજા નંબરે છે, ભારત ત્રીજા નંબરે આવવાની શક્યતા છે આગામી સમયમાં. ત્યારે બ્રિક્સ એક મજબૂત થશે તો એક પેરેલલ પાવર ઊભું કરવા માંગે છે એવું કહી શકાય આપણે. See, geopolitics and geostrategic, issues are, they're very complex and they are at crossroad with each other. તમે કહ્યું એ બહુ સારું. It's a desirable element. Putin definitely wants to isolate America. There is no doubt. He wants to give a thrust to, BRICS. And a BRICS economy, at this moment of time, it is also comprising all, producing nations. I agree with you. But the point is that look at the situation. That what Mr. Putin and probably even Xi Jinping, if they both come together and their economies they come together, and even BRICS economy they come together, we are still. You have to face the G7 economy, and a G7 economy is not only the economy. Remember that in a geopolitics and geostrategic, you have to separate in such kind of issue. Geopolitics under economic matters definitely and political matters, they play a very important role. But on a strategic issues, global strategic matters, it is also manufacturing hub, production hub, supply lines, so the capacity to absorb that initial, the kind of a cushioning effect and still prevail upon, like Russia. Nobody had thought that Russia would be able to, sustain this kind of active war for almost about 2 years. Now, let me give you one example. And that example will also be relevant in Indo-China, જે આપણે હમણાં ડિસ્કસ કર્યું, અને બ્રિક્સ જે અત્યારે વાત કરી રહી. Now, for a moment, just take a pause and say that today somebody puts in a proposal that let Mr. Zelensky and Mr. Putin, that is Russia and Ukraine, sit on the table. And let the war, Ukraine war and the Ukraine-Russia war, come to an end. Now, if somebody tries to school, or tries to tell Mr. Putin that તમે 22% યુક્રેન જે ઓક્યુપાય કરી, ત્યાં ઇલેક્શન કરાવ્યું, ત્યાં પાસપોર્ટ ઇસ્યુ કર્યા, ત્યાં ગવર્મેન્ટ એડમિનિસ્ટ્રેટિવ સેટઅપ બધું કરી દીધું, અને હવે તમે બધું છોડીને પાછા રશિયા જતા રહો. માટે તમારી જે બેઝિક ડિમાન્ડ હતી કે યુક્રેન શુડ નોટ જોઈન નાટો, and NATO hardware should not come on the borders of Russia. એ તમે એને ભૂલી જાઓ અને જવા દો. માટે તમે જે કંઈ વોર એફર્ટ કર્યો આ 2 વર્ષનો, એ તમે નલિફાઈ કરી દો. You think Russia will ever do that? Similarly, you tell Mr. Zelensky કે હવે રશિયાએ જે ઓક્યુપાય કરી લીધું એ કરી લીધું, તમે ભૂલી જાઓ, અને યુક્રેન 1/3 યુક્રેન જે રશિયાની પાસે છે એની અંદર તમે માની લઈ અને તમે હવે હાથ મેળવી લો. So these are the issues, on which, America and the NATO, somehow or the other, billions of dollars they are pumping into Ukraine with a hope કે રશિયાને તમે ડિમોલિશ કરી શકો. અને એકવાર રશિયા ડિમોલિશ થઈ જાય ટોટાલિટી, જે એમનું ઇટ્સ a dream. તો હવે now the emerging power is China. China is already $19 trillion economy, a mammoth military machine, a mammoth manufacturing hub, production hub, strong supply line. અને એના પછી જ્યારે અમેરિકાની પોઝિશન નંબર 1, એના ઉપર જ્યારે ટકોરા વાગી રહ્યા છે કે ભાઈ તમને અમને ડિસ્પ્લેસ કરી દેશે, માટે લેસ હેન્ડલ ચાઇના. બટ શિવમ, પીપલ આર ફર્ગેટિંગ કે ચાઇનાને આ જાતની સિચ્યુએશનમાં લાવવા માટે જો મેજોરિટી ફાળો જો કોઈએ આપ્યો હોય તો ઇટ ઇઝ યુનાઇટેડ સ્ટેટ્સ ઓફ અમેરિકા. યુનાઇટેડ સ્ટેટ્સ ઓફ અમેરિકાની આજે 20 વર્ષની મહેનત વિના ચાઇના આ સ્થિતિમાં આવી ના શક્યું હોય. પીપલ આર ફર્ગેટિંગ ધેટ, those who have no knowledge of military history. માટે કાલે ઉઠીને if somebody is telling us, and particularly USA, કે અમે તમને we are seeing you as a counterbalance to China,
now to China ne bring down કરવા માટે they will start pumping up India કે ના ના તમે we are supporting you. Now in last 2 to 3 months, despite the strategic partnership with USA, but USA is somehow behaving very odd manner. And in geopolitics it always happens. They say આ પોલિટિક્સમાં એવું કહેવાય કે 24 કલાક તો બહુ લાંબો ટાઈમ છે, but in geopolitics 1 કલાક પણ બહુ લાંબો ટાઈમ હોય. Look at what is happening in Gaza and America's stand and how Netanyahu is behaving, and he's gone totally rogue, totally out of control, and the way he is behaving. So therefore, the situation તમે જે બ્રિક્સની વાત કરી કે the China and Russia, they may be wanting to create BRICS as an alternate to US and NATO and G7 countries. But is it really realizable? And will it, and even if it is realizable, it will take a long time. And in that, willy-nilly, people have to understand that you have to bring in the ASEAN and the Southeast Asian nations, which is very, very difficult. And at this moment of time, Shivam, do you know that China, is playing such a dubious game that India, which is an Asian power, somehow or the other, at some stage or the other, people and strategists and thinkers and policy makers, I'm sure they would have realized. But if they have not realized, એ લોકોએ realize કરવું પડે કે એક તલવારમાં એક મ્યાનમાં એક જ તલવાર રહે, એક મ્યાનમાં 2 તલવાર ના રહે. If India and China both are Asian powers, any under China is already a established power, and India is an emerging credible regional power. At some stage or the other, the clash of titans is going to be inevitable. And therefore, while you mollycoddle China, but start preparing to confront China in all possible manners. If you don't do it, it will be a big strategic blunder. હવે અંતમાં ટૂંકમાં ઉત્પલજી ખાસ જે આર્મીની વાત કરીએ કે તેમણે જે પણ સેટેલાઇટ ઇમેજ દ્વારા પણ આપણે જોયું કે ત્યાં કોલોનીઓ બનાવી છે, પાછી જે 2020 પહેલાંની જે સ્થિતિ હતી તેમાં પાછી લાવવાની વાત છે તે થશે. અને આગામી સમયમાં હવે જે યુએનએસસી પણ ખાસ વાત કરીએ તો ભારત કે જે તેનું સભ્ય બનવા માટે સતત પ્રયાસો કરી રહ્યું છે, હવે લાગે છે કે ચાઇના ભારતનો પક્ષ આપશે યુએનએસસીમાં સભ્ય બનવા માટે. જ્યારે એક સમય ભારતે ચાઇનાને વોટ આપ્યો હતો ત્યારે આ વખતે હવે ચાઇના ભારતને વોટ આગામી સમયમાં આપી શકે છે, ભારતની તરફેણ કરી શકે છે યુએનએસસીમાં સભ્ય બનવા માટે. See, anything and everything can happen. What happens, in diplomacy, Shivam, there is a golden rule. What is there in front of the camera is never the truth. It is always behind the closed doors. What diplomacy plays, it's a major role. And everything is by national interest, regional interest, and global interest. And those are the dictating terms. Mate, what can happen, like my Amraj Gayu, in geopolitics, 1 hour is also very big, requirement. Now, how America, plays its card, how China now starts playing the card, how China-Russia strategic partnership plays the card is a totally different matter altogether. But તમે જે કહ્યું કે status quo ante, that is 2020ની situation, આ મારો પર્સનલ ઓપિનિયન છે. અને આ 20 વર્ષના અનુભવ ચાઇનાને ઓબ્ઝર્વ કર્યા પછી ને ચાઇના પાકિસ્તાન the colosal nexus એને ઓબ્ઝર્વ કર્યા પછી હું કહું છું, if anybody is so naive that we will come back to status quo ante, and if China does it or Xi Jinping એવા ઓર્ડર આપે કે આપણે status quo ante establish કરી દો, then I will call Xi Jinping a biggest military idiot. Nothing else. To me, it doesn't make any sense. If he does it, I don't know what would be the reason. It will never happen. આ જાતનો સ્ટ્રેટેજિક એડવાન્ટેજ આવું ચાઇના જેવો કન્ટ્રી જે લુચ્ચો છે, ખંદો છે, એ આવો સ્ટ્રેટેજિક એડવાન્ટેજ જો જવા દે તો there must be something very big that China is achieving. At this moment of time, they are not achieving. And after all, India is a challenging power, Asian power. Why would he do that? They will lie low, they will not dismantle, but as and when incrementally, જ્યારે જરૂર પડે ત્યારે તમારા પર પ્રેશર વધાર્યા કરે, અને they will keep the LAC active. And once the LAC is active, you are also bound to keep the LAC active. And therefore the game goes on between the regional powers.
જી ચોક્કસથી. તો દર્શક મિત્રો, ખાસ મુદ્દો એવો છે કે સમય પણ ઘણો બધો માગી લે છે. ઘણા બધા મુદ્દા છે, કારણ કે ઇન્ટરનેશનલ લેવલમાં એટલે કે જીઓ પોલિટિક્સની ખાસ કરીને વાત કરીએ, અને હવે ભારત અને ચીન કે જે સૌથી વધુ જે મોટા દેશ છે, વસ્તીની દ્રષ્ટિએ પણ આપણે વાત કરીએ, વેપારની દ્રષ્ટિએ પણ વાત કરીએ, બીજી સૌથી મોટી અર્થવ્યવસ્થા, અને અત્યારે ભારત 5મી સૌથી મોટી અર્થવ્યવસ્થા છે. આ બંને દેશોની જે મુલાકાત થઈ અને તેમાં સમગ્ર વિશ્વની જે ખાસ કરીને મોટા મોટા દેશો કે જેમની નજર હતી, હવે આગામી સમયમાં કેવી અસરો જોવા મળશે? ચોક્કસથી જે પ્રકારે હકારાત્મક પ્રતિક્રિયા તો આપી છે ચીને, પરંતુ ભરોસો કરવા યોગ્ય નથી. ભારતે પોતાના જે આગામી સમયમાં જે પણ નિર્ણયો લેવાના છે તે એ જ પ્રમાણે અત્યાર સુધી જે વિદેશ નીતિ મજબૂત બની છે ભારતની, તે જ પ્રમાણે આગળ વધવું જોઈએ તેવી અત્યાર સુધી જે ચર્ચા કરી છે. આપણી સાથે જોડાયા ઉત્પલજી, આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર અમારી સાથે જોડાયા તે બદલ. થેન્ક યુ વેરી મચ. તો દર્શક મિત્રો, હાલ હોટ ટોપિકમાં બસ આટલું જ. ફરી મળીશું નવા મુદ્દા સાથે. રજા આપશો. નમસ્કાર.